Sanibonani babukeli. Lo enimbona lana uKutlwisiso ingwenya kaMashabane yashabadela inkomo nempondo zayo, yashabadela abantwana bedlula ngendlela, yashabadela ukudla nesikhafutina sayo. Uye ke lo nimbona la, ingwenya kaMashwabi. Asukela. Cha sicabalala zimnandi indaba zami zokuxoxa. Kwakukho umana notata nabantwana ababili. Omnye wayeneminyaka 10, omnye eneminyaka 5. Lo oneminyaka 10 yayiyinkwenkwe, lo oneminyaka 5 yayingentombi. Hayi, ngoku ke umana lo babengenabo ukudla, behlala behluphekile. Kwathi ngenye imini utata khona babenamasimi besebenza emasimini. Kwathi ngenye imini utata wavuka ekuseni wahamba waya ensimini yakhe. Wafika ensimini yakhe wafika walima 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 walima. Hayi, kwaqhamuka amahobe amabini. Afika athi sidudlana mbembe mbekana sakasaka phinyana qwaba qwaba. Hayi, akhamba. Hayi, wazibuza lo tata ukuthi engabe ayaphi lamahobe ami. Hayi, lamahobe. Hayi, wacinga wacinga wacinga, uthe kusuka ayiwanganaki. Waphinda wahlakula wahlakula wahlakula, aphinda abuya lamahobe. Thi sidudlana mbembe mbewana sakasaka phinyana qaba qaba. Hayi, hayi lo tata wavane wahlala phasi. Wacinga wacinga wacinga. Ukuthe kusuka kwaqhamuka nje inyoni. Yathi kusuka yahlala egxalabeni. Wathi uthi uyayithosa hayi ayifuni inyoni. Wayibamba. Wathatha into zakhe waphindela ekhaya. Mayifika wayemva kwendlu. Shuthi kwakhona umgqomo ke emva kwendlu. Wafika wayifaka emgqomeni wayivalela. Wathi ke nkosikazi awukupheka ipapa. Wapheka ipapa. Hayi, wayolanda inyoni emva kwendlu. Wafike wathi uthole ngenyoni akazi noma eyani, ngcono bafane bayose. Uyibambile uyithe. Kwathi lo nkosikazi hayi abangayosi. Hayi baphikisana athi hayi asiyoso. Hayi kwabo buxhiphixhiphi. The kusuka inyoni yakhihliza ubisi, alikhihliza alikhihliza. Kwaqala izitsha. Hayi bamangala. Hayi baphindisa emgqomeni. Badla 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 badla. Babethukile kodwa. The kuhamba kwesikhathi hayi baya bayiqhela. Wathi lo tata benonkosikazi mabaphindele ensimini yabo bayobheka lamahoba ayike afika. Hayi kwathiwa abantwana ke mabasale. Kwathiwa bangayivuleli la nyoni iphume ikhambe. Bathi oh, hayi wakhamba bakhamba bakhamba bakhamba. The mabefika emasimini hayi basebenza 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 basebenza. Hayi abantwana hayi lona omdala wathi ufuna ukuyoyibona le nyoni ukuthi inyoni enjani le nyamasi nje esithubeni. Wavula umgqomo wayibamba. Kwabe khona nabangani bakhe ke babizile athi mabazobheka le nyoni. Hayi bahlala phansi baphaka ipapa bathi nyoni nyamasi yangawayi nyamasi. Yathi kusuke yachaya ititiyela nje lamasimba. Hayi hayi bayichaya bathi nyoni nyamasi. Yathi qala ningibeke emnyango. Yakhuluma ke manje inyoni. Hayi bayibeka. The kusuka yabhabha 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 yabhabha. Bavele bayibona seyihlele emahlahleni nezinye zigcwele zithe ziyefana zonke ke ngoku. Wathi uthi uyayibamba. Hayi wathi wabamba lo wayeka mina. Wabamba lo wayeka lo. Wabamba lo wayeka lo. Hayi bo, waxakeka ukuthi uzathini ngoku lo mntwana. Hayi the kusuka wacinga ukuthi eyi sebeyabuya omama emle ensimini. Hayi bayithatha le nyoni noma eyiphi. Bagijima bayofaka emgqomeni. Hayi bahlale engathi abazi into bagodukile abanye. Hayi afika utata wathi nkosikazi ngikhathele nawe ukhathele abaphe ipapa. Apheka ipapa. Ethukile. Wapheka wapheka wapheka. Walephula. Waphaka. The sekukudala nje wathi makayolanda inyoni. Wathi akakwazi akafikele emgqomeni. Hayi wakuhamba utata. Mayefika athi nyoni nyoni nyamasi yashaya ititiyela. Hayi baxakeka ukuthi bazenza njani. Kwathiwa le nyoni ivelaphi? Ibuyaphi nje le nyoni ngoba akuyona besiyazi. Baphinda waphinde wacinga lo tata wathi hayi mani enobe kuyinto nje yenzekile nje kwekuyilakhi nje. Hayi bacinga bacinga bacinga. Hayi wayiyeka inyoni iyazikhambela. Hayi ke yaqala phasi-ke impilo yabo futhi bahlupheka. Hayi the sekukudala-ke bakuhamba baye ensimini. Uma bebuya ensimini baziphathela nje into nje umfinywana bathi bazayipheka. Abasazi ukuthi kumele benze njani. Hayi ke lo mana hleli nje bedla ipapa hleli. Hayi ke walipheka umfino waphe ipapa badla balala phela phela ngantsomi. Kanjani intsomi le bengiyibalisa nje? Hayi mnandi nje bengihlekisa ngichaza mase uthi nje nyoni nyamazi. Ya ufunde nje vele kule ntsomi nje hayi. Ingifundise ukuthi ngingabothatha into engatshongo ukuthi umuntu omdala ebethela umuntu omdala ngingayithathi. Khe ngiyakuva-ke. Ngoba bavane bathatha leya nyoni emgqomeni kungathiwo bekuthiwe bangayithathi. Yavane-ke ba yabaleka inyoni. Indlela zomuntu omdala bethi-ke singayithathi-ke. Hayi Qhatheni.